Бисмиллахир-рахманир-рахим. Тахана Делан пурбанца баланашах лаьцна дуьйцур ду вай, сингаттамашах лаьцна дуьйцур ду вай, Дала адамаш зерах лаьцна дуьйцур ду-кх вай. Вай Дала дуккха вай къам зийна къам ду вай, дуккха халонашах чекхдевлла къам ду вай. И вай чекхдовлар и шадерг а Далла вай дезаш хилар бахьана хила йиш йолуш ду-кх иза, Далла вайна дукха дезаш хилар бахьана хила йиш йолуш ду-кх иза, хӀунда аьлча Элчано шен хьадисехь, Далла адам дезча, Дала и адам зоь аьлла билгалдо-кх Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела вай и билгалдеш долу, и зерах лаьцна вай дуьйцуш хилча, бала хӀун бу теша, и муха боху теша адамийн, и хӀунда боху теша адамийн аьлла, вай билгалдаьккхича вайна го-кх. Адам шен паргӀат Ӏаш долу, шен чу оьдий, шен доьзалца охьа а хуий, цаьрца хан йоккхий, дӀавуьжуш, хьалагӀотта и, дагахь доцучуьра Дала зоь-кх иза, сингаттам боху цуьнга, чуьра доьзал дӀаволу цунна, я цӀе йолу, цӀийн хӀусам йолу цунна, я хӀусамнана дӀайолу цунна, да дӀаволу цунна, ваша дӀаволу, йиша дӀайолу. Дала вай мел кхоьллина долу адам цхьана зерах чекхдовла дезаш ду-кх вай, бала бу-кх вайга ба безаш, амма и Дала вай зийча, Дала вайна цхьа бала белча, Дала вайна цхьа сингаттам белча, Дала вайна цхьа бохам белча, вай оцу баланиг, оцу сингаттамиг вай хӀун дан деза теша, муха хила дезаш ду теша вай? Бусалбанаш ду-кх вай, Дала кхоьллина, ийман диллина нах ду вай. Цхьаволчо вай ийман диллина хилча, Дела вай цхьаъ вина хилча, Дала вай зен хӀунда зоь теша аьлча? Цундела Дала Къуръан чохь боху: «أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون». Нахана моьттура теша, шаьш оха ийман диллина аьлча, шаьш зе а ца зуьйш Ӏаддуьтур ду. ЧӀогӀа маьӀна ду-кх оцу аятийн, шаьш ийман диллича, шаьш Дела цхьаъ вича, шаьш кхин зе а ца дуьйш Ӏаддуьтур ду моьттура теша нахана, боху Дала Къуръан чохь, хӀунда аьлча Дала вай зерца вай ийманаш чӀагӀдо-кх Дала. Вайна и Дела ша хилар хоуьйту-кх Дала сих-сиха. Вайна и вицвала воллучу хенахь Дала вай цхьана кӀеззиг хӀуманца зе зоь Дала ша вуй хоуьйтуш хуьлу-кх вайна. Цундела и Дала луш болу бала, и сингаттам, тӀебуш болу Дала вай зер, цхьаволчунна сагатдеш хуьлу цхьаверг Ӏаш, делахь хӀун дина теша аса, ма чӀогӀа Дала зуьйш ву-кх со олий, холчохь хуьлу иза. И цхьаъ Дала делла зе веш дац адам Дала, цуьнгара хӀума делла дацахь а, Дала зоь иза, цунна ял хуьлу иза ерца. Нагахь санна цуьнгара цхьаъ Дала делла, Дала цунна и беш бекхам хилча а, цунна оцу Дала, цунна оцу зерца, цунна оцу белла болу баланца къиношах хьацӀанъеш ву-кх и Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисехь билгал дина ма-хиллара, ма-гӀоттал бен лазар дацахь а адамна хуьлуш долу, Дала цунна луш ма дац оцу лазарца, оцу лазамца цунна къинош тӀера дӀадохуш бен аьлча, къинош хуьлу-кх вайна тӀера дӀадовлуш дерг, а вуьшта ийманаш хуьлу-кх вай оцуьнца чӀагӀлуш дерг. Дала Къуръан чохь билгалдо-кх: «ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع». Шу зе ца зуьйш Ӏийр ма вац ша, боху Дала. Хьаьнца? «من الخوف», кхерам тасарца, «والجوع», мацалла яийтарца, «ونقص من الأموال», даьхнеш вай эшадарца, «والأنفس», синош вай дӀаэцарца, «والثمرات», стоьмаш вайгара дӀабахарца, «وبشر الصابرين», собаре хиллачарна кхаъ баккхалахь, боху Дала Элчанега, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, «الذين», уьш боху, «إذا أصابتهم مصيبة», шайна тӀе цхьа бала беача, «قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون», тхо Деле ду тхо, АллахӀе ду тхо, АллахӀас кхоьллина ду тхо, доьрза меттиг оцу АллахӀе ю тхо, олуш берш уьш боху, уьш боху Дала. ТӀаккха Дала юха билгал боху уьш, церан дозалла билгал доккху: «أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة». Оцу нахана Делера гечдар, къинхетам хир бу хьуна, «وأولئك هم المهتدون». Уьш ша нисбелларш бу хьуна уьш, боху Дала Къуръан чохь. Оцу аяташкахь билгал доккху Дала ша вай зе ца зуьйш Ӏийр вац боху. Дала вай зер бес-бесара хир ду-кх, тайп-тайпана хир ду-кх, вай дегӀаца зуьйр ду вай Дала, вай динехь зуьйр ду вай, вай доьзалехь зуьйр ду вай, вай даьхнешкахь зоь вай Дала, хӀунда аьлча Делан бакъо ю-кх и, вай кхоьллинарг Дела ву-кх, Делан карахь ду-кх шадерг, ша кхоьллина долу хӀума Дала и зе йиш йолуш ву, цуьнга бала бала йиш йолуш бу, ша кхоьллина долу хӀума и АллахӀ Дела вайгара дӀаэца йиш йолуш ву, цундела иштта массо а хӀума шен карахь долу дела, массо а хӀуманна ша да волу дела, массо а хӀуманна ша эла волу дела, Дала вай зе зоь, Дала вайна бала а боуьйту, Дала сингаттамаш ло адамашка. Цундела и Дала луш болу сингаттамаш, и Дала шега цхьа бала белча, шена тӀе цхьа хало йича, адам муха хуьлуш ду теша, адам муха тӀелоцу теша Делера шена делла долу хӀума, и дика делахь, вон делахь а. Цхьадолу адам Дала шена цхьа вон делча, гӀайгӀане доьдий, сингаттаме доьдий, балане доьдий, массо а хӀуманах дог дуьллий, цкъа а Дала кхин шегара и бала дӀабоккхур а бац моьтту санна, даима ша оцу гӀайгӀанехь хир волуш санна, холчохь хуьлу адам. Бусалба стаг иштта хила везаш вац иза. И бала шена белла болу Дела, и шен белла болу бала и дӀабаккха ницкъ кхочуш юй хаа деза цунна. Дала ша цхьана хӀуманна зийнехь, Дала и ша зер шена диканна дерзадан йиш йолуш вуй, Делан ницкъ кхочуш вуй хаа дезаш ву иза. Цундела оцу аяташкахь билгалдолу-кх вайн, Дала вай зуьйш кхоьллина ду-кх вай. Дерриге бусалба стеган дахар зер ду-кх иза. Дала массо а хӀуманна зуьйш ву-кх иза. Цундела Ӏеламнаха хӀун олу: ойла хуьлуш а ца хилла боху, и зийча бен, зер царний хуьлуш хилла ойла, хӀунда аьлча и зуьйш ца хилча, цуьнан ийман билгал ца долу, цуьнан ийман муха ду хууш ца хуьлу. Амма ахь зийчу хенахь эццехь вай деш долу ламаз, марха, закат, хьаж, вай мел еш йолу Ӏамалш, цуьнан натижат, результат эр ду вай цунах, оцуьнгахь гучуйоккху вай, Дала вай зийча, вай мел йина йолу Ӏамалш вайна мел гӀо дина, вай мел ийман чӀагӀйина, оцу хӀумано билгалдеш го-кх вайн. Цундела Дала вайна и белла болу бала, гӀайгӀа, сингаттам, вай зер, вай и тӀелаца дезаш, хӀунда аьлча Дала массо а зийна-кх Дала. Дала уггар сийлахь кхоьллина халкъ, адамаш муьлш ду? Пайхамарш бу-кх шен. И пайхамарш зийна-кх Дала Адам-пайхамарна тӀе, Ӏалайхиссалам, вай пайхамарна тӀе кхаччалц Дала массо а пайхамар зийна хилла-кх. Вай дӀахьоьжучу Аюб-пайхамар, вуьйцуш хезна-кх и вайна массарна а, собар хиларна куц даьлла ду-кх Аюб-пайхамар собар олий. Мел чӀогӀа Дала зийна хилла иза. Дала оццул аьтто белла хилла цунна, даьхни делла хилла цунна, доьзал белла хилла цунна, Дала доьзал белла цунна, доьзал дӀаэцна Дала цуьнгара, даьхни дӀаэцна Дала цуьнгара, оццул шега беана бала болушехь, оццул шегахь сингаттам болушехь, Дала кхин а тӀе могушалла хьаоьцу цуьнгара. И могушалла хьаэцча меттахвалуш волчу меттахь вуьсу Аюб-пайхамар, Ӏалайхиссалам. Цхьаболу Ӏеламнаха 18 шарахь меттахь Ӏиллар боху иза. Оццул Дала шена дика делла, юха Дала шена зе деллера аьлла, вехха ца хилла Аюб-пайхамар, Ӏалайхиссалам, Далла хастам беш хилла-кх цо, оццул Дала шена дика делла хилча, хӀинца и Дела ша зе а бакъо йолуш ву-кх иза. Цунна карахь ву-кх ша, оцу Дала оцу ша зерца хӀора денна шена хуьлуш мела бу-кх, хӀора денна шена хуьлуш ял ю-кх. ХӀокху дуьнен чохь мел дукха хан яьккхича а, цхьа хан бен яц хӀокху чохь йоккхуш ерг. Даим хиндолу эхартахь суна хир болуш мела бу-кх цунах бохуш, собаре хуьлуш, цуьнан хӀусамнана цунна муьтӀахь йолуш, цунна дарба лохуш, нахана гӀуллакх дан йоьдий а, цунна дарбан молха эца, кхидерг дан а, ял лелаш хуьлуш, оццул доьзалехь, Аюб-пайхамар доьзалехь, Ӏалайхиссалам, гӀайгӀа, бала, сингаттам хилла, дукха чӀогӀа лазар хилла цуьнгахь, дерг юьртана йистах а ваьлла, ша Ӏаш хилла и зуда тӀеоьцуш, оцу зудчо дарба деш, таро йоцуш оцу зудчо нахана шен массо а юхкий ахча доккхий а, дарба оьцура аьлла ду оцу Аюб-пайхамарна, Ӏалайхиссалам. Оццул веза волу Аюб-пайхамар Дала зийна иза, амма Дала и ша зийчу хенахь, юха Аюб-пайхамар тӀаьххьара а дуккха хан яьллачу хенахь, Деле доӀа доккху дукха ша, дукха гӀийла висчу хенахь, доггий, моттий бен бацара боху Аюб-пайхамар, Ӏалайхиссалам, болх беш, оццул вокъелла дӀаваьлла, гӀелвелла, оццул ша висина волу Аюб-пайхамар тӀаьххьара Деле доьху, Деле доӀа дой, Дала дарба до-кх оцу Аюб-пайхамарна. Дала цул тӀаьхьа дарба динчул тӀаьхьа юха доьзал ло оцу Аюб-пайхамарна. Цул тӀаьхьа Дала юха даьхни а ло оцу Аюб-пайхамарна. Оцу Аюб-пайхамар, Ӏалайхиссалам, и хьастоьш Дала хӀун боху, ша и зийначу хенахь Дала шена и муха карийра боху: «إنا وجدناه صابرا», собаре карийра хьуна и Аюб-пайхамар боху Дала Къуръан чохь. И собаре и карор бахьана долуш, Дала шен боссийна баланах и чекхвалар бахьана долуш, ийманах ца вухуш, Дала юха а доккха дика делла хилла цунна. Оццул и беза болу пайхамарш вай зийна хилча, Якъуб-пайхамар, Ӏалайхиссалам, шен кӀант Юсуп вайначу хенахь, и дӀабиганчу хенахь, цара велла аьлла дӀаваьккхинчу хенахь, дуккха шен бӀаьрса дӀадаллалц вилхина-кх иза, оццул хала чохь литтина-кх иза, шена тӀе бала беача, Дала гӀайгӀа, бала, сингаттам латтийна-кх цуьнгахь, оццул хьоме шена везаш волу кӀантах а ваьккхина, пайхамар хир ву аьлла, хаам хилла волу, оццул веза кӀантах ша ваьккхина, цунна хӀун хилла ца хууш хан яьлла волу Якъуб-пайхамар. БӀаьрса дӀадаллалц, бӀаьргахула хиш эгӀна хилла цунна шен кӀантана сагатдеш. Юсуф-пайхамар, Ӏалайхиссалам, 7 шарахь Дала чохь валийна хилла и Юсуф-пайхамар, Ӏалайхиссалам. Мел чӀогӀа шегахь бала белахь иза, цунна масал хӀун ду, ирсе хила везаш ву, хӀунда аьлча цунна масал уггар Дала сийлахь кхоьллина элча ву-кх, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнгара масал оьцуш ву-кх иза. ТӀаккха ша масал оьцуш волу стаг, Дала дуьненна тӀехь оццул халонашах чекхбаьхна нах, оцу пайхамар заманахь хилла болу цунна юххера асхьабаш, оццул Дала халонашах уьш чекхбаьхна, Дала цул тӀаьхьа дуьненна тӀехь базбина, сий дина, массарна бойза а бойуш, Дала базбина дӀахӀиттина нах бу уьш. Оццул волу вай элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, жима волуш дуьйна мел чӀогӀа зийна и Дала, шен ненан кийрахь волуш, цуьнан да Ӏабдуллахь дӀаваьлла, цул тӀаьхьа ша дуьнен тӀе ваьллачул тӀаьхьа 6 шо кхаьчна нана дӀаяьлла цунна. Цул тӀаьхьа и хьаэцна лелош волу 8 шо кхаьчна деда дӀаваьлла цунна. Цул тӀаьхьа ша хьалакхиъна иза шен девешца, Абу ТӀалиб волчу цо дола деш хьалакхиъна иза. Тахана вайна тӀе мел чӀогӀа бала биъча а, сингаттам биъча а вай цецдовла дезаш дац-кх вай, цунах кхера дезаш дац-кх вай, и Делера дуй хууш, и совгӀат санна тӀелаца дезаш ду-кх вай, хӀунда аьлча хьуна мел тӀедогӀуш долу вон хьуна дика дохьуш догӀуш ду-кх. Хьуна мел тӀедогӀуш долу вон хьуна цхьа пайдан догӀуш ду-кх иза. ТӀебогӀуш болу сингаттам цхьа пайдан богӀуш бу-кх хьуна. Хьо цунна собаре хила, хьо «Алхьамдулиллахь» аьлла, Далла тӀе болх а бина, хьо Ӏад Ӏийча, Хьуна йоккха Далла гергахь ял йолуш, хьуна йоккха сийлалла ю-кх и АллахӀан гергахь хьо собаре хилла, хьо зеран, бала, сингаттам, гӀайгӀах хьо чекхвалар. Цундела вайна оцунах хӀун билгал долу? Дала пайхамарш зийна хилча, вай зуьйш ду-кх Дала, вай денна зуьйш ду-кх Дала, массо а хӀуманца зуьйр ду-кх вай Дала. Нухь-пайхамар, Ӏалайхиссалам, 950 шарахь шен къам дине кхайкхина цо. 300 шарахь вилхара аьлла ду Нухь-пайхамар шен къам дине кхойкхуш, уьш дине ца богӀуш. КӀеззиг нах бен оццул цо Деле бегӀан боллушехь, оцу Нухь-пайхамар дине кхайкхича, кӀеззиг бен нах ца баьхкира аьлла ду оцу дине. Нухь-пайхамар шен кӀант декъаза ваьлла хино хӀаллакво цунна, шен зудчо иман ца дуьллу цунна. Лут-пайхамар зуда декъала йолу, пайхамарш болчохь доьзалшкахь зийна уьш. Адам-пайхамар, Ӏалайхиссалам, ши кӀант вовшах питана долий, цхьаммо ву, важа воь. Пайхамарш тӀе ране хьадогӀуш хилча и зер, уггар сийлахь кхоьллина болу уьш Дала зийна хилча, вай Дала зийчу хенахь вайгахь ийманаш муха хир дацара, оцу Дала вай зийча собаре хила. Вайгахь хила дезаш ду-кх и ийманаш, вай бусалба нах ийманца а Дала хьаделла долу хӀума тӀелаца дезаш ду-кх вай. Пайхамарш вай зийна аьлла билгал ди вай, Дала иштта дика нах зийна-кх Дала. Дала зийна болу дика нахаха муьлш бу? Воккха шен мазхӀаб да волу Ахьмад ву-кх, имам Ахьмад ву-кх, Хьанбал кӀант. Воккха а хилла и хенан, жима а ца хилла, иза хан яьллачу хенахь кӀеда нах богӀий, дӀа а вигина, чувоьллина хилла-кх и Ахьмад. Имам Ахьмад ша чувоьллича шийла буьйса яра боху иза. Ша чувоьллинчу хенахь имам Ахьмадца дуьххьара цунна гӀайгӀа хилла гу дара, ламаз эца хи лохуш вара боху иза. И хи шена хала кара а дина, дӀа а гӀоьттина, сатассалц Далла ламазаш деш, Ӏамал еш, Ӏибадат деш хьийра боху имам Ахьмад. Оцу имам Ахьмад оццул воккха Ӏеламстаг, веза сийлахь волу иза чувоьллина, 28 бутт баьккхира аьлла ду цо жайнахь чувоьллинчохь. Чу хӀунда воьллина вара имам Ахьмад? Цо Къуръан Делан калам ду алар бахьана долуш, и кхоьллина ду хӀунда ца олу ахь аьлла, и бахьана хӀоттийна чу а воьллина, Делан дош айадархьама, бусалба дин дуьхьа оццала шена чу а воллийтина, шена ницкъ барха, хӀунда аьлча хьоьжуш дуккха нах хиллера цо хӀун эр ду, цо и Делан Къуръан кхоьллина ду ма алахьара бохуш дуккха бусалба нах бара, хӀунда аьлча оццул веза вовзаш волу Ӏеламстаг и Къуръан цо кхоьллина ду алахь, цу хенахь царна юккъехь къовсам хилла и лелаш, Делан къамел ду а ца олуш, цо Дала и кхоьллина ду аьлча, тӀаккха дуккха нахана зе хир ду цунах бохуш, шена тӀехь бусалба нах лаьттий хууш, собарца ийман чекхваьлла хиллера. Ал-Фадлу ибн Яхьъя олуш цхьа дика саг ву вуьйцуш. Оцо иза а, цуьнан да а цхьа а бехке боцуш чувоьллина хиллера боху и ши. Ша ши чувоьллинчу хенахь оцу буьйсанна шийла йолуш оцу чохь набахти чохь, ша чохь волуш волуш, оцу шен дена ламаз эца хи муха дохийр дара те ша бохуш, хӀун дина и хи шийла долчуьра дӀадоккхур дара те ша бохуша, ша араваьллачу юкъана, шен ницкъ кхаьччу юкъана кӀеззиг дечигаш лахьаьшша, и дечигаш шен гӀовша ма-кхаьттина шен дена и хи цунна дохдан воьллачу хенахь, чохь лаьтташ волу эскархочо хьа а вогӀий, дӀагӀо цуьнгара и дечиг а дӀайоккху, ца ягайо цуьнга и цӀе. Цул тӀаьхьа богуш болу тогарна тӀе а гӀой, шен дена хи дохдан хьожу иза. ТӀаккха вогӀа а воьдий, оцу лаьтташ волу оцу сага, набахтина тӀегӀоьттина сага, тогар дӀабойий, дохка ца дой цуьнга иза хи. Охьа а хуий, Фадло шен дена Ӏуналла деш шен дена, сий деш шен ден гӀуллакхе хьожуш, ша чувоьллина волу гӀайгӀанехь, баланехь цхьа а хӀума даьлла чувоьллина воццушехь, охьа а хуий, сатассалц шен дена Ӏуьйранна ламаз эца хи шийла ца хилийта, и хи мара а дуллий, шен дегӀах хьаьрча-хьаьрчий оцу хи чохь долу оцу хӀуманах и хи дохдан хьожура боху и ши де. Оццул Дала диканаш, вай пайхамарш зийна, эвлаяаш зийна, дика берш зийна, вай ма-аллара, эвлаяаш зийчий бен эвлаяаш ца хуьлура аьлла ду-кх жайнахь. Дала эвлаяъ хьакъаставеш кхечарах, зийчий бен эвлаяъ ша зе а ца зуьйш, эвлаяаш хуьлуш велахьара, тӀаккха массара а ша-ша эвлаяаш ву бохуш лелар бара, и Дала зерца шайн ийман гойту дера цара, ислам гойту дера, шаьш йина йолу Ӏамал шен цунна асар гойту дера, оцу шаьш йина йолу Ӏамалша собар а хуьлий, ийман чохьа чекхбовлуш хилла-кх уьш. Тахана Дала адам, муьлхха адам зийнехь, оцу шена тӀебоссийна баланца адам диъ кепара хуьлуш ду. Цхьадолу адам Дала шена тӀе бала беллачу хенахь, Дала шега сингаттам белча, цунна гӀайгӀане доьдий, оьгӀазвоьдий, кхочушгӀуттий, шена тӀе хӀума етташ, хьераволий, нах кхаьрдуш, синтем боцуш, собар доцуш, дукха ирча гойту цхьаболу наха шаьш. Амма и нах муьлш бу? Уьш Далла безаш нах бац-кх уьш, уьш ийман гӀийла долуш нах бу-кх уьш. Абу МасӀуд олуш цхьа Ӏелам стаг бо, шена Дала тӀе цхьа бала белча, шега бала боссийча, и собаре а ца хуьлуш, шена тӀера бедарш этӀеш, шена тӀе хӀума етташ нагахь санна и велахьа, цо цамза а эцна, Делаца кхайкхош берг тӀом бу хьуна цо боху, хӀунда аьлча Дала шена елла кхеллана, Делера шена делла долу хӀуманна и реза ца хилар ду хьуна оцу лайно гойтуш дерг боху Абу МасӀуда. Цундела цхьаъ вайн билгалделла-кх, цхьа стаг, цхьа адам муха хуьлу, холчохь хуьлий, ца лоху цо и шена белла Дала бала, оьгӀазе хуьлий, чекхволу иза. ШолгӀа дакъа муха хуьлу оцу бала, тӀе муха лоцу те шолгӀа дакъано, собарца тӀе лоцу цо. И собарца тӀелацар, Дала Къуръан чохь собар хьастадо-кх Дала: «إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب». Оцу собар хилла болу нахана ял цхьа а бекхам боцуш, цхьа а хьесап доцуша дӀалур ду хьуна аьлла. Хьесап доцуш аьлча, оцу Ӏеламнаха, дукха болу Ӏеламнаха цунна лууш дерг хӀун ду боху, и собар хилла болу нахана, шайгахь собар долу нахана хуьлуш йолу ял цхьа а барам боцуш оццул йоккха ял ю хьуна боху. Амма цхьаболу Ӏеламнаха хӀун аьлла цунна лууш дерг? Дала муьлхха шайна делла долу гӀона а, дикана а, ийман, собар чекхваьлла саг, и собар цуьнгахь хилар бахьана долуш Дала къематдийнахь цхьа а хьесап доцуш ялсаманчу бохучу нахах хила тарлуш ву хьуна аьлла, билгалдо Ӏеламнаха. Оццул деза карадо-кх вайна и собаре хилла чекхвалар. ХӀунда аьлча Ӏумарс олуш хилла-кх, уггар мерза хӀума шайна хаалуш долу, шаьш цунах ирс оьцуш долу хӀума собар ду олуш хилла-кх Ӏумарс, Дела реза хуьлда цунна. Цундела цхьаверг собар хуьлий чекхволу-кх, и собарца и чекхвалар, иза дика ду-кх и бусалба стаг, собаре хила везаш ву иза, и собар хилла чекхваьлча Дала ял до цунна. Дала адам зер тайп-тайпана хуьлу иза. Масалан, вайна юккъехь каро вайна шен доьзал белла, бер делла нах карабо вайна, холчохь хуьлу уьш, гӀайгӀанехь хуьлу уьш. Уьш холчохь хила безаш бац-кх уьш, хӀунда аьлча Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, уьш холчохь ца хуьлуьйту агӀо еш, боккха кхаьънаш баьхна-кх цаьрга. Абу Муса ал-АшӀарис дийцина хьадис ду, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира аьлла. Оцу хьадисехь дуьйцу: «إذا مات ولد العبد», лай цхьа доьзал велча, бер делча, хӀун хуьлу боху и белча, «يقول الله تعالى للملائكة», Дала маликашка олу боху: «قبضتم ولد عبدي», сан лай бер хьаийца аша, саийца аша цунна олий, маликаш ийца шаьш олу боху, Дала олу боху: «قبضتم ثمرة فؤاده», цунна дега стом хьаийца аша, маликаш хьаийца оха, везан Дела олу боху, тӀаккха Дала олу боху: «ماذا قال عبدي», сан лайно хӀун элира шен доьзал Дала хьаэцча, маликаш олу боху: «حمدك واسترجع», хьуна хастам бира хьуна цо, везан Дела, хьоьга: «إنا لله وإنا إليه راجعون», Дала кхолла а кхоьллина, оцу Дала кхоьллина волу Деле юха доьрзур долуш ду тхо, элира цо аьлча, тӀаккха Дала оцу шен маликашка, оцу шен лайна ялсамани чохь хӀусам елаш аьлла, Дала хӀусам йойтур ю боху оцунна ялсамани чохь, хӀусам еш хьуна оцу хӀусамийн цӀе хӀун хир ю боху, хастам бинчеран хӀусам аьлла цӀе а йолуш, иштта цӀе а тиллина хӀусам хир ю боху. Цхьаверг хуьлу вайна юккъехь бӀаьрса доцуш, оцу бӀаьрса доцучунна кхето веза-кх иза цунна, Дала цхьана агӀор делларг доккха ниӀмат ду-кх цунна, мел дукха хьарам долу хӀуманах, мел дукха шена ца оьшу хӀуманах, мел дукха ша шен ши бӀаьрг шен гар бахьана долуш, ша Дала жоьпалла озо йиш йолу хӀуманах Дала хьалагӀуьттуш ву иза. Дала элчан дийцина, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисехь, бӀаьрса доцучунна кхаъ ма боккху элчано боху, Дала шен бӀаьрса хьаэцна волу сагана Дала цунна ялсаманал лахара кхин ша ял лур ма яц аьлла билгалдина ду-кх, ялсаманал лахара кхин ша цунна бекхам бийр ма бац хьуна аьлла, Дала цунна ялсаман хи лур ю аьлла хилча, цунна кхаъ баьккхина хилча, цунна и зер бахьана долуш цунна бӀаьрса ца хиларна Дала кхаъ баьккхина хилча, боккха кхаъ бу-кх цунна иза. Цхьаболу нах Дала къен нах хуьлу, таро йоцуш хуьлу, аьтто боцуш хуьлу. И таро, аьтто ца хилар аьлла саг, цунна и бала хета ма ца беза, цунна и сингаттам хета ма ца беза. И Дала дуьне, Дала цӀа цхьаъ цхьанне аьтто бо, юха вукхунна аьтто бо, юха вукхунна хьал лахдо, хӀунда аьлча шаверг цхьатерра, цхьа боьсса таро йолуш хилча, дуьне соцур ма дара, дуьне дӀагӀур ма дацара, шаверг аьтто болуш хилча, вайна оьшуш долу хӀуманна вай хьашт до, цхьа а хӀуманна накъосталла доцуш, цхьа а шадолу адам чохь Ӏад Ӏаш, гӀуллакх деш саг воцуш, яам еш саг воцуш, иштта дехар ма дара адам, Дала хьикматан деш ма ду мел деш долу хӀума. Дала хьайна къоьллеллехь боккха кхаъ бу-кх хьуна, элчано боккха кхаъ баьккхина-кх оцу гӀийла саге, къен саге, таро, аьтто боцу саге. Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисехь: «يدخل فقراء المسلمين الجنة قبل أغنيائهم». Бусалбанийн къен наха ялсамани чу гӀур бу хьуна قبل أغنيائهم, церан бехаш болу нахал хьалха боху элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, بنصف يوم, ах де хьалха гӀур бу хьуна уьш чу. И ах де муха ду боху, билгалдо Ӏеламнаха, иза хьадисехь ду, 500 шо санна хан ю хьуна боху, оццул хьалха таро йолчу нахал а къен нах Дала ялсамани чу бохуьйтург хилча, йоккха соьлалла ю-кх и, таро йолу нах ялсамани чу бохуьйтур бац бохург дац иза, цига лууш дерг хӀун ду? И таро йолу наха жоп далар алсам хила долу дела, церан хьесап дахлур долу дела, хӀунда аьлча оцу таро мичара яьлла, мича дӀахьажийра аьлла жоп далара, оцунна хан оьшур йолу дела, оцу хӀуманна жоп дала къен сагийн таро ца хила дела, уьш, и таро йолчу нахала Дала хьалхе ялсамани чу бохуьйтург хилча, боккха кхаъ бу-кх и, хаза зер ду-кх и Дала, и Дала оцу кепара хьо зийча, хьуна и хастам беш хьо тӀелаьцчахьана, хьуна Далла гергахь дукха йоккха ял хир йолуш, дукха боккха хьуна мела хир болуш, дукха сийлахь хӀума ду-кх иза. Цхьаболу нах Дала муха зийна хуьлу, шайн доьзалш боцуш, дуьнен тӀехь шайн тӀаьхье йоцуш холчохь хуьлу уьш, цаьргахь бегга бала бац, сингаттам бац, хӀунда аьлча дуккха шайн доьзалш битина дӀабахана нах, тахана оцу и доьзалш бахьанехь шайна цунах бекхам кхача йиш йолуш, шаьш уьш ийман чохь ца кхиабар бахьана долуш, шаьш царна кегий болуш дуьйна дин ца хьехар бахьана долуш, ламаз-мархий ца хьехар бахьана долуш, и нах кхиа а кхуьий, нахана бале бовлий, цара къинош летеш, Ӏесалла лелош хилча, и доьзал бара аьлла, церан хьал даьлла хӀума дац, нагахь санна и доьзал ца хилча, хьайх цхьаннах жоп делчхьана вер ву хьо къематдийнахь, хьайх цхьаннах жоп делчхьана хьайн доьзалх жоп дала ца оьшуш хир ву хьо, цундела доьзал ца балара зер и делахь а, амма боккха бала бац иза. Бусалба стагана бала хуьлуш а бац, бусалба стаг Дала зуьйш хуьлу, бусалба стаг Дала ша зера, и бала ца хеташ, и Делера совгӀат хеташа, тӀелоцуш хуьлу иза бусалба дино. Иштта зер мо ду, цамгарш хуьлу нахана яржий. Вай ма-аллара, муьлхха цамгар Дала цуьнца дӀадоккхуша, къинош ду, Дала адамна цуьнца даржехьа сов воккхуш хуьлуш ду иза. Тахана Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуьнен чохь Дала ша мел зийна волу стагана, шега хало мел еана волу стагана, бала мел текхна волу стагана, дуккха боккха кхаъ боккхуш, дуккха хаза деза сийлахь дийцина хьадис ду-кх. И хьадис хезчу хенахь, муьлхха ша Дала зийна волу стаг мел чӀогӀа ша зийна велахь а, цул чӀогӀа зийна стаг хуьлу-кх. Цундела хьо хьош велахь а, хьайн лакхарчуьнга ма хьажа боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, лакхарчуьнга хьаьжча хьуна хьо мел чӀогӀа Дала зийна хетахь, хьайга бала белла хетахь, хьайл чӀогӀа Дала зийнарг, Дала бала белларг, сингаттам белларг хьуна карийр ву хьуна, хьайл лахара верг, хьайл чӀогӀа и бала белларг карийча, хьайна делларг Дала ниӀмат дуй хууша, синтем хир бу хьуна. Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу хьадисехь: «يود أهل العافية حين يعطى أهل البلاء الثواب». Дала дуьнен чохь зе ца зуьйш, баланаш ца луш, дуьнен чохь бех болу нахана къематдийнахь Дала дика дин, Дала дуьнен чохь зийна болу нахана, дуьнен чохь Дала баланаш белла болу нахана хуьлуш йолу ял гича, Дала уьш даржехь сов бахар гича, Дала уьш лакха бахар гича, царна хӀун луур дара боху: «لو أن جلودهم قرضت في الدنيا بالمقارض», дуьнен чохь шаьш долчу хенахьа, тукарца цестарца шаьш зийна хуьлуьйтур ма дара цара шаьш. ЧӀор хьан чекхдохуш и тукар, хьан чӀор лаздеш, цуьнан чекхдохуш хьан цӀий оьгӀича хьан, даима а шайгахь лазар, бала, сингаттам хила хуьлуьйтур бара хьуна боху дуьнен чохь Дала зийна боцуш болу наха, эхартахь дуьнен чохь Дала зийна болу нахана дӀалуш йолу ял, дӀалуш болу мел байча, и сатуьйсур дара хьуна цара боху. Кхечу хьадисехь дуьйцу Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «إذا لقي أهل البلاء ربهم يوم القيامة فوجدوا ثوابهم على الصبر تمنوا أن حياتهم كلها في البلاء». Дуьнен чохь Дала зийна болу нах, дуьнен чохь Дала баланаш такхийтина болу, баланаш белла болу нах къематдийнахь шаьш Далла дуьхьал бахча, оцу къематдийнахь шаьш Далла дуьхьал бахча, шаьш дуьнен чохь собар хиларна шайна ял царна яйча, царна луур дара хьуна боху дуьнен чохь даима а шайн дахар баланехь хила хилийта луур долуш, оццул Дала ша бала беллачун, сингаттам беллачун, цамгар беллачун, доьзал дӀаэцначун, гӀайгӀанехь хиллачун, бала хиллачун, мел чӀогӀа хало еанчунна массо а хӀуманна ял мела хиларца, къематдийнахьа цунах вайна беркат хиг хиларца, цунна и бахьана долуш Дала вай даржехь совдогӀу хиг хиларца. Цундела имам Ахьмад хаьттинчу хенахь, бусалба стаг паргӀат маца вер ву, цунна паргӀат дахар маца хир ду аьлча, дуьххьара ша ялсаманашка ког баккхарца хир ду аьлла имам Ахьмада. Цундела вай Дала кхоллар баланаш бу-кх и, вай сингаттамаш даима халонашах чекхдовла дезаш, оцу Далла собар хуьлуш, ийман чохь долуш, вай ийман собар гойтуш, вай мел чӀогӀа Дала хало елча, и Делера юй хууш, и вайна хало елла волу Дала вайгара и дӀаоьцур юй хууш, Дала къемат вайгара и дуьнен чохь дӀа ца эцарх, вай дала делла оцу халонах дӀакъаьстар дуй хууш, вай дехаш хилча, тӀаккха Дала къинхетам бо вай, тӀаккха вай ийман хилар хаьа вайна, тӀаккха вай Далла дукха дезаш хилар хаьа вайна, хӀунда аьлча хьо ийман долуш хилча, хьуна хьайн АллахӀ Дела дукха везаш хилча, Далла везаш хуьлу хьо, хьо Далла везачу хенахь, ахь дӀабоккхуш болу ког Делера хуьлу, хьуна гар Делера хуьлу, хьан хазар Делера хуьлу, ахь дӀадеш долу къамел Делера хуьлу, массо а хӀуманца Дала цӀанвой, хазвой, кечвой, дӀахӀотто и бусалба стаг. Цундела вай баланаш, сингаттамаш, гӀайгӀанаш болу нахе, церан бала лахбан, цаьрга шуьгахь берг бала бац шуна, шуна Дала луш и бахьанаш долуш яккхий ялнаш ю шуна, шуна Дала луш меланаш бу шуна. Масалан, цхьайолу зуда ша марера йоьхучу хенахь, шега доккха вон деана моьттуш, гӀайгӀане йоьдий, сингаттаме йоьдий, массо а хӀуманах дог дуьллий, декъаза йолу. И хӀума оццу хьол тӀе яла еш яц и зуда, и Дала шена кхин а диканиг даларе сатийса дезаш ю-кх иза. Оцу шен дана кхин а диканиг шена даларе, оцунна ийманаш, цунна хьесап дан дезаш ю-кх иза. ХӀунда аьлча Умму Салама юьйцуш хезна-кх вайна массарна а, Цуьнан цӀийнда хилла-кх Абу Салама олуш. И шен цӀийнда Абу Салама дӀаваьллачу хенахь, оцу Умму Салама холчу хӀоьттина, гӀайгӀанехь хилла-кх иза. Цуьнга аьлла-кх: «Са ма гатдехьа, Дала хьуна кхин а гӀолехь верг лур ву хьуна», аьлла-кх цуьнга наха. Дала шена оцу Абу Саламел а кхин гӀолехь верг мила лур ву-кх шена бохуш, йоьлхуш Ӏаш йолу Дала цунна юха элчаниг маре яхна-кх иза, элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ялийна-кх иза. ТӀаккха оцуьнца го-кх вайна, хьо собаре хила, хьо ийман хила, ахь хьуна дагахь доцуш долу хӀуманца Дала хьуна дӀадиллина долу диканаш кхин а алсам хила йиш йолуш ду-кх, дӀадехкина беркаташ кхин а алсам хила йиш йолуш ду. Дала Ша реза волуш, Шена дезаш долу хӀуманна тӀе нисдойла вай. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.